Hai ani friends song fuilano technical official YouTube channel norok no jotono no lamsoko ani friends song norok ni bagui haina hai ketal update video tui faika tini ni video ni topic kha norok puilano ani video ni thumbnail nugui sawi man baikena haida ani friends song tini ango video no senamya ni tongmani haifano ani khorok ni khorok tam friends song ano call khai sahorka subscribe bahai ke bang rinani aboni guideline ba aboni lama karui mania ba sawi mania hinui ano borok khorong khorok tam ano call khai korka omoni bagese ang tini o video no sunamui tui phayo ke ani khapani friends song norok o video no pulan simi pathak jarat bukhari ui khanadi norok no tini o video belakeno chubanai tei norok no helpful khlainai ke ani khapani friends song subscribe bahai ke bang renai amo to belai kotor kok no haida bayap song baksa ni channel 1 বছর kai thangpano 2 বছর kai thangpano 200 150 300 amtorok mang nongoi tongo subscribe bangya views bangya watch time bangna to durer koksiko haida friends song nang subscribe se tui me hangkai views bo bahai ke bangnai ba watch time bo bahai ke bangnai ba hangkai tongmuno nang oma hai problem ngai tongkangke nini channel no nang tori maya ha kusugo kari maya develop khai maya bui hai 1k 2k subscribe nang tubui maya bui hai rondi 10 million 10 million nang views tubui maya tomuno nang oma hai somosya hai kaba nini channel no nang problem ngai nang tumungno bukhawa nang tamhnai nang wansugui khabelei ba khathiyei angte youtube ani samungte khailia ha ang buihai 1k 2k subscribe tui maya monetization khaina to durer kok ha nang obahai tumungno khabayei tumungno nang omdekhai o jorawo nang nini channel no tuyei nang khabelei khabayei podre pod nang wansugui nang youtube rok yakana rok nei tumungno nang omdekhe nang wansugui to hangke phaidi ani khapangni friend nang o video no bukhari ui khanadi video no nang kisafan skip ta khaidi pulan simi pathak jora choyawi nang nai tongdi haike phaidi ani khapangni friend ani thani laptop computer kriba ang norok no ani mobile ni bisingtino ang norok no tabuk boss setting no ঠিক খানে nang te box setting no on khane nang ang phaidi norok no mobile ni bisingtui ang norok no tabuk a to z kaisa kai norok no phunungnai haike ani bayap song te ani friend song norok o video no kisafano skip ta khaidi skip khai khale norok buji mai angi thanai friend song aun bagai norok video no skip khayawui pulan simi pathak jora norok ekdom continue nai tongdi haike phaidi ang tabuk ani mobile kholongnai tei o mobile ni bisingtino ang norok no tabuk setting phunuguri nai oboni bisingtui nai di norong thaniwo 15 din 20 din ba 5 din 6 din bisingto oste subscribe tei oste views tei ang watch time bo amsukno lik kawi phainai ngai amsuk phaidi kok sayawui phaidi ang tabuk mobile kholongman phasingtui norok no phunungnai norok nai tongdi o video no joyawi Engke phaidi ani khapangni friend song ang tabuk ani YT studio no ang open khainai norok nai tongdi ang norok no turuk khai phunugano norok nai tongdi phaidi ani YT studio borok thangka ang che rutugui naigina ei mankha ta ani YT studio open khainai do kijana singdi open kha open hangkai orotam no khangkai omo hangkai ani channel do
amoko watch time amoko views amoko video o jaga mungsa takai do ani ba apps hingkai faidi tabuk tam khaina nangnai hingkai o jaga content sek tong do tolao content sek tong dashboard ni gana content sek tong o content no open khaidi ang tabo open khaika open gan nai tong ni ro open khana open hangkai omro ngani video mang ang je youtube upload khaimani video orobo musabon ta khladi do oro khlanya nangya ngai phaidi bobo khlaina hangkai yang konao hitongo o konano open khaidi ang tabo open khainai ang open khaike do open kha hangkai o jaga hi filter mokaina sort by ga o tolao duita point dong do mokaisa hi musriken deful te abon pore hangkai mus biwit sek tong do hangkai musriken deful abo on hangkai on khain toni di bujikha an khapon feren chong o tolani mus biwit no on ta khaidi je phono on khai hangkai ni channel je phono down ngui tong nai ha sikang hai down ngui tong nai ngai je o jaga bo je pulani abo on jagba abo on khain toni di tumuno abo on yang hangkai on khai di ha ani feren chong ngai phaidi jeng tabuk taisa tolao thanglai tola thangkai tam nukhangka ro visibility sek dong do hangkai mo public no on khai di ha public no on khai hangkai yango kwbang pora tong do jaga hi abono mungsabono ta khai di hangkai abono public no on khaiman pore hangkai taisa phaidi tolao phaidi tolao tam tong hangkai oro views sek tong views ni tolao tam tong duita point tongo ekta duita ta more than on khaijak tong ba on khain toni di o list den no mono jeforpono on ta khaidi tumuno o more than on yang gai ningabono on khaidi di tolani o list den mono jeforpono on ta khaidi nge phaidi tabuk te tam khaina nangnai phaidi tese tolao sung thalainai tola thang ka tam no khangkai oro hi restriction tong do restriction amo tola hangkai made for kid ni sek tong gai tabu phaidi ekta duita tinta saita o saita no bobo on khaina nangnai hingkai mono jeforpono on khaidi not made for kid abon on khaidi di ha on khaibe ke hangkai phaidi tabo ang abono on khairi kha do on khairi ke hangkai norok tam no khangkai norok yango apply sek tongo o apply yo tip sindi ang tabo apply yo tip singa do tip sinka kisa ni go jistam tongkha ang tip sinka tabo kisa on gana hangkai tip sinka ka tabo tam khai nangnai hangkai tip sinka hangkai phaidi tabuk comment sek tongo tolabo comment norok jeforpono tolao nasidi comment no tip sindi ang ta comment tip sinka comment no tip sinka hangkai tam nukjak hangkai yango saka taisa ai tongo do kiti abono taisa sinpidi ha abono taisa sinpidi ang tabuk abono sinui open khainai open nai do open kha open hangkai oro tam nukha hangkai fill laten nuko do comment type sek tongo comment type hangkai ani agino on khaijak tongo publish an pore tolao tongo help for review sek tongo gani agi publish on khaijak ba ang te norok no on khai phunulia norok tumuno publish on ya hangkai norok on khai di o tolani help for review no jeforpono on ta khai di hangkai mono on khai di publish no on khai di go on khaiman yagulo hangkai taisa tola phaidi tola phaiken tam no khangko oro response status ni sek tongo response status ni phasingo ekta duita tinta question tongo do tinta question bisingo number 1 first ni I have respond abono on khari di tumuno abo on tumuno ni mobile on ya hangkai nang abono on khari di te yang tolani duita point tomono jeforpono on ta khai di
hingke abo mo on khaimani pore hingke faidi taisa tola faidi tola faike hingke oro se tongo share for se tongo oro keyword se tongo keyword hingkai nung o keyword o tam se nang na hingkai romdi tabukni ni channel subscribe 50 ta pano ongkha ha ba 50 ta pan tongo kaham buji diphe norok 10 ta pano tongo ba 100 ta pan tongo kai norok busukni target norok subscribe tubuna musung hingkai o keyword o sidi nini 100 subscribe pungya khungka oro o jagao subscribe ni sidi do subscribe simani pore hingkai o jaga se tongkho content question public subscriber o public subscriber no on khai di on khai rimani jagulo nini channel 100 subscribe ni khungkai mo 100 subscribe no on khai di ha on khai mani pore hingkai on khai man pole hingkai yang tolao ang ani abo daka yang gai no phunukliya ani khapani friendchong tolao apply hinu jak pheno ga apply no tip sindi ga tip sin kan khaino te musa khaina nangliya ani friendchong kaino nini channel oste oste tabo nung 100 ni target nung aro apply khekan kai nung 100 kaya khungkai nini 100 dakti no nini channel o 100 subscribe কয়েকদিন bising do complete ngai thanai ke ani khapakni friendchong norok tabole sawi ma makhina na norokni mobile o tumuno omo hai setting on khaje hingke norok tinin simi on khai di naidi norokni channel dakti no subscribe complete ngai thanai ha omo hai channel tumuno nongro on khaje gya ba obo hai ngai tokangke noro on khai di ang je norokno phunukmani o setting no noro on khai di on khai khenkai naidi norokni channel কয়েকদিন bising kono 1k subscribe tubunani bisi jora gedengma nanglak bayapsang gai baksa baksa khaka oi tongmano ano bini channel se 1k kaya kho bo bahai ke buino class khai tongkha nei phano norok confuse na tongoi mano hingke ani khabangni friendchong ang norokno sanan musungo o bijin bisikti ani omo simi channel ani tekase channel tongo ang o channel no ang 2 mas ni bisingo no 1k complete khaikya 2 mas ni bisingo no 5000 watch time ekdom fulfill khai paikha hingka omo hingkani kotal channel se ha ani mo kotal channel total 12 din siko 12 din kakha ani mo channel total 12 din ni bisingo 600 jonani upor subscribe tabuk tongo tai watch time bo 1000 ni upor kajak tongo 12 din ni bisingo no kai ani khapakni friendchong te butong khundorno kotal video hain haitesa toi phainai ang tini video kolok nei norno joto full kai norno phunukliya tebo setting tongkho tebo on khaijangnai jaga tongkho norno ang tekesa kotal video hain hai subscribe bahai ke tubunai bahai ke bangrinai tei kobuni alka setting rogo norni tumuno omo hairok on ngje tongkhona phadi ang oborongno tui hain haitesa kotal video ang dorong bagai sanamoi tui phainai hingke ani khapangni friendchong tinini video ni bising tin norok dabure clear khaino motamuti bujikina haida ani khapangni friendchong hingkai tinini video amsung nong situng ani khapangni friendchong kotal video hain hain dorong bagai channel guideline policy ni somonde ang hain hai video norong bagai tui phainai hingke ani khapangni viewers rok te subscriber tinin video amsung nong situng jotono no hambai jotono kaham kurung tongbaja di do tiprasa eglok thong thaga do friendchok bye